Sinceramente, mi mes tin 3 aña trahando na scol y desde cu mi a cuminsa traha, ta hopi hopi carta nos a manda. Diferente minister, diferente gobierno. Dia cu minister nan ta bishita den bario, nos a bishita di minister presidente. Anto, en realidad, m'a bisa minister, basa nos a manda hopi carta caba. Anto, prome minister a bisa mi, pero no na mi. Ok. Dus ok, nos a keda warda ban aki cu ta bay sali for di esey. Y mi mester bisa den un tempo record, nos a haya sorpresa, caminda ta cera, luz, pero nos no tabata sa kico ta bin. Y pa nos como scol, sigur, e ta un satisfaccion hopi hopi grandi. Tur infrastructura cu nos hasi, nos tabata hasi pa auto. Kiermen nos ta traha caretera, pa auto por core mas lihe, pero nos ta lubida cu e ciudadano tin cu hasi uso di dje, mester cruza, nos ta tene cuenta cu esey nos ta traha acera pa nan cana, no tin groene zone nan, y esey a cambia den e gobierno Eman 1 y 2. Sigur nos sigui cu ne, ta e pensamento di infrastructura pa hende prome, despues pa auto. Y esaki ta clasico cu bo mira cu infrastructura pa hende na prome lugar. Anto, bo tin cu cruza di un manera safe, e mayor nan mester por busca nan yiu di un manera safe, y trafico ta na segundo lugar, aunke cu e trafico tin cu su destino, pero manera cu juffrouw bisa, 30 seconde ta salba bida di un hende. Nos tin un lista largo, pa minister presidente, nos tin mas o menos entre 2 mil cu 3 mil plateau cu bay wordo traha rond di Aruba, den bario nan principalmente, pa slow down e trafico, pa trece e seguridad ey. Y poco poco nos ta bay cumpli cu minister presidente pa tur siman nos por haak af un otro proyecto. Di manera nos usa, den ultimo luna aki, nos tin un proyecto di pone verkeersplateau dilanti diferente scol. Y no tanto scol so, pero nos tin un lista di 4 mil peticion pa plateaus, oversteekplateaus, pa nos baha y reduci e velocidad den zona residencial y tambe rond di scol. Y como tal, nos a cuminsa ehecuta un par caba. Y den caso cu na nos Paraiso, kleuterschool na Paradera, e no ta un plateau completo, pero ta un hybride di un oversteekplaats, unda por separa e oversteek den dos etapa y nos a combina cu pavers, nos a lanta e plateau normal, plateau ta lanta cu 12 cm y den caso nos a lanta cu 6 cm so, pa motibo cu e caminda aki ta un hoofdweg. Anto, aki ta un hoofdweg, nos ta considera, no ta pone un plateau un hoofdweg, pero pa busca un otro metodo pa baha e velocidad y door di pone un oversteekplaats di forma aki traha cu nan y eleva tiki, nos ta usa otro tipo di elemento nan unda nos ta e hooi push nan aki bou, nos ta usa pa reduci velocidad pa prome cu nan yega caba na e oversteekplateau. Nos tin hopi scol cu tin simplemente zebrapad marca ariba caya, pero door di aña nan e custumber pa reconoce e zebrapad nan aki, pa locual na importancia ta pa trafico tene cuenta cu mucha nan ta cruza, toch bay disminuyendo y un infrastructura asina cu tanto pa vista ta hopi mas cla, pero tambe e structura cu tin cu ta haci caminda un tiki mas smal, ta evita tambe cu un auto para y otro por pasa. So esey tambe ta sucede cu un auto ta para pa un mucha, por ehempel, y un otro su tras poco impaciente, no ta ni realisa cu el a para pa algun hende cruza of algo asina, anto e ta pasa na banda y tambe por causa accidente. Nos ta aki pa awe devela e borchi cu ta hasi conoci tambe na automobilista nan cu tin un zebrapad bin, tambe bin mas di bolletjes nan aki riba caminda prome cu yega e zebrapad y nos ta spera cu e total di infrastructura por hasi e caminda nan dilanti nos scol mas sigur.